Anungji tang mapang nung iba ya agitsü asoshi pa nem asenanger. Temeim menden aser amangba purtem, nenok ajak den ano maneni dang ni aser ozü nir Mrs. Ajungla onok BD külemi azüng. Taser külem küm aika tesem balala nungdang liyonga arur külen tanep yangi külemi shilem agitsüsa Tsüngremi mapang tajung bener arutsüogo. Lai ken atenba ajanga Chapter 5, verses beginning from 41 to 47. Ni yamai azünger, ni nisung nungi nüngsang makir, saka nenok dak Tsüngrem temeimji mali ta ni nenok metet. Ni kübu tenüng nung aru aser nenoki ni magizüker. Tangar kati pei tenüng nung arura nenoki pa agizüktsü. Nenok shiri ka dang aliba Tsüngrem nungi aruba nüngsang mebushir, saka kati ka nungi nüngsang agir, nenoki kechi koda amangtet. Tebu madang ni nenok aitsütsü ta tebilem. Nenok aitsüba ka lir aji Mosa, shiba dak nenoki nenok teimla yuogo. Kechiaser nenoki Mosa dak amang asübo, kü daka amangla. Kechiaser pai kü indang zülu, saka pai züluba nenoki mamangra, kü o nenoki kechi koda amangtsü. Tsüngrem oi asenok ajak maneni dang moajang, asenok den sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, na temeshi Tsüngrem lir aser ne o ya temeshi lir. Tanüba, ne temeshi o dangi meyipdi, onok memeshiba purtem Tsüngremi semdanga moajangma. Aser Kibuba ne o kodang adoktir, iba jagi Kibuba temulung tali temerangba akümtsü, mesüra ne chirtem ne dangi shilangtsü. Anungji Oba, ne dangi shilangba purtem dang südakjang mano ta sarasademer. Iba mapang tatsüka ya, Kibuba nem bendanga yuja, na nungi tashi ain agina dang sarasademer, nai tati koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenoki tejen lai indangji kodang züngdir, Mosai züluba anitet aser tazüngkunem nunger nung, Yisu dak sendakba pai zülua lir. Aser iba ya, iba lai nung techibaji lir. Mosai ashiba, Mosai zülubatem mamang nung ta asübaji. Akidang theology azüngdang onok metemer ka liasü, tsümar ka liasü, Tamil Nadu nungi. Aser quorum jaka nung dang lia aruji, asenok Naga nungerbo aji minute second shia tsüjoker. Saka iba nisungbaji yimya süba adoker, ta tzü mejoker. Ta saka onok den aji külemi dang sentsüdangji, onok anisi aserji to, kangshia dang patumi yoktsü, aser tzü jokodaktsütsü. Second nung dang tzüji yiner adoker. Saka karibo kodang bathroom-i yidir, ar ajak to menüngdoker külen merük merüka aji jokokdoker adoker. Tzü jokoba yimya balala ana. Aser ozü metemeri jokoba yimya ja ka asü. Tsüngrem o agütsü iba lai nung zülua lir. Saka azüng. Mosai kechi zülu aji azüng. Aji benshitsü merang saka magizük. Azünger saka meshidokdaktsür. Tenüng agi dang kaket azüngba ama azünger. Tsüngremi mapa meinyakdaktsür, arijibo kodang aor asü maor isaba mali ta asüba. Asenok alima meimchirtemi akümtsübo konang nüngsang akiner. Asenoki tangar nema agütsür. Saka aseni akinüba aser agütsüba yimya nükjidongji kechi? Iba dak alema tanga kar lir ma ta bilemer. Nükjidongji asenoki konang nüngsang agütsür, tangar nung ya agir, kechiba ta asübaji. Ibaji bilema atadang, Yisui iba lai nung ashibaji, pai akümtsübo konang nüngsang tetushi, Tebu Tsüngrem nungi dang yimlar. Tebu Tsüngremi dang God the Father ta asüba jagi dang agütsütsü pai yimlar, tang tejaklen asüngdangba ama. Asenok meimchirtem asoshi, iba akümtsübo konang nüngsang tetushi angubaji, Tsüngrem nungi anguba dangji tima ta asenok ya angatettsüla. Meimchirtemi agütsür, saka ashiko agütsüsang nükjidongji, mesüra takütsüsang nükjidongji, asenoki kechiar memetet. Tsüngrem nungi kodang aludir, iba konang nüngsang tetushi junger ta asübaji, aji temerük aser temeshi lir. Tsüngrem puadaktsütsü asoshi, meimchirtemi nükjidong ka yur Kibubaji tenüng, Kibubaji masangtettsü asenoki, pa nem konang nüngsang magütsütettsü, pa puadaktsütsü asoshi. Ibaji tamakoktsü temeim atianutem. Johan 5:41 nungi 47 tashi tang koba züngogo. Iba nung ya Yisui ranglokbaji, pa dak amangba purtemi pa külembaji akiner, worship ta asübaji akiner, nisung nungi nüngsangji makiner, lai nungji zülua lirji, indang indanga. Ni nisung nungi nüngsang makir ta yamaji pai oti oti adang indang indanga zülua lir. Nisunger takinüba aser Yisu Khristai akinübaji kenyongi balala lir. Aser iba lai nung ya asenok ya jangshir. Yisu ya ashir, ni nisung nungi nüngsang makir. I do not receive glory from people. I do not receive glory from humans. Iba nungji amendaker ni malir ta kechiba, pai iba nüngsang ya menüngdaker. Kechiba ta süra, paji Tsüngrem chir lir, He is the Son of God. Aser Tebu Tsüngrem den sentsüwangshi nung iba alima meyangludang yongi pa lir. Anungji, asenoki pa tenüng asangba masangbaji pai makiner, saka asenoki pa jijia külembaji pai akiner. Yisui akinübaji, pa dak amangba purtemi, pa külemtsüla, worship asütsüla, pa wangshitsüla, adore, adoration ta asüba, aser pa nem bendanga agütsütsüla, pa tenüng asangbajibo talakba sür külen. Worship, adore, surrender. Aser külen dang paji tenüng asangtsü. Yisui pa dang kü Kibuba, kü Tsüngrem ta asenok dang shidaktsüner. Pai, kü Kibuba, kü Tsüngrem. He wants us to call him in that manner. Asenok ya shidar ma ta aji bilemer di temulungjang nung. Pastorba ya shidar ma ta asübaji. Yihuda nungertem asoshibo Yisuji chichiba nung shiba paji mangutettsüsa parnok tenükpoker liasü. Literally tenükpoka tokba masü. Saka paji chichiba nung, in reality, who is this Jesus ta asüba to parnoki mangu. They saw him as just another man. Parnoki pai saya tenya mapa inyakbatem do, parnoki ngur sür nungdang parnoki mamangtet. Iba yongji, nisung mi pungu ta, mi pai kaji ta, saya tenya mapa ajak inyaker külena pa dang asüngdanger asüngdong, masüngdangtsü otem. Angur saka mamangteter. Mamangtetba teraji, the root of unbelief. Tai ka dak temulung lema meimbaji lir. Tai ka dak. The roots of unbelief is loving the wrong things. Taika dak temulung alemerji do, taika meimerji do, koda ser shitakbaji asenoki angutsü, koda ser shitakbaji meimtsü. Anungji, recognize Jesus who he really is. Tetezü, paji alimai aru, kechiba aru, temenenpur alangzüktsü asoshi, kechi koma pa taküm bendanga agütsür külen alangzüktsü asoshi, aji dang masü, asenok Kibuba Tsüngrem den tesendaktep jungteptsütsü asoshi, reconcile asütsü asoshi, paji aru, kechiba, because he is the Son of God. Teti angashir, angashibet angashir. Saka angatetertem asoshibo teti tzü tanang ajemba ama, mangatetertem asoshibo talaktsü o ta asübaji akümer. Paji nisung tajung ka liasü, tesayur tajung ka liasü ta asangba dang masü. Paji shiba, paji kechi aji angateta, pa sülen jajang ta asübaji Yisui akiner. Nüburtemi pa dak mamangtet, anungji pai nütsüngtem nungi nüngsangji makiner. Pa atemabo Tebu Tsüngremi konang nüngsang agütsübaji dang pai yongya atar. Well done, my son, ta asüba do. Yamaji pa ya shir, nenok dak Tsüngrem temeimji mali, tukong 42 nung Yisu ya shiba oago, nenok dak Tsüngrem temeimji mali, anungji mamanger süngdo. Kechiba ta süra Tsüngremji temeim lir, 1 Johan 4:8. Parnok mekümzük, parnokji mekümzük, nisung kaji kechiba kümzüka lira pa la dakji Tsüngrem temeimji alitsü. Ne dak aser kü dak Tsüngrem temeimji malia ta bilem nungbo temeim atianutem asenok kümzüka mali, Tsüngrem oi aji indang indang ashir. Tsüngrem temeimji lira temenen malitsü. Temeimi temenen jenti nembangtsür ta 1 Peter 4:8 nung azülua lir ko. Yisui Tsüngrem tenüng nung aru, Yisui Tsüngrem tenüng nung pa aru, aser meimchirtemi tejashitsüka, temulung raksatsüka, pa magizük, pa memeimtet, pa memeimtet. Ajunga agi, meimchirtemi inyaktsü ajunga agi temenen mena. Meimchirtemi bilemtsü ajunga agi, inyaktsü ajunga agi ai pelen adok. All they did is wrong. They committed sin. Shitakba kuliji, parnoki Tebu Tsüngrem memetetba agi liasü. Parnoki tebangi shiaka, onoki iba Kibuba dak amanger ta shiaka, Yisuji Khrista ta parnoki magizük, Yihuda nungeri. Item o yabo kanga taret lir. Tebangi shiaka parnoki magizük. Tangar kati, pei tenüng nung arura nenoki pa agizüktsü, tukong 43. Khrista anemer arutsüba indang jembir. Asenoki tanü oshi nung Antichrist ta asübaji, aika arua tokogo, aika arutsü. Pajia, pajia ta, yamajia ta meshiaka asenok aikati meteta lir. Khrista asoshi, aser Khrista den inyaker ta ashir, saka teraksa asoshi dang inyaker. Piladaktsütsü atema dang inyaker. Temenen dena lir süngdo. Sayutsüngiba nunga, laishiba tesayuba nungi pila wa toker sayutsüngirtem aika tanübo adoka tokogo do. Ajaki teti ashirdi amangba purtem kangasa kümdangtsüla ta asübaji. Tsüngremi meimchirtem asüküm tsüngdang kuli masür. Tsüngremi asenok asüküma, mezü meküma aliba tsüngdang pai kuli masür. Pai pa ochi o, atangji oji, tangar peladaktsütsü asoshi meyanglushir. To please others. Jesus never modifies his words. Modify masür, peladaktsütsü asoshi. tangar peladaktsütsü asoshi, parnok mesütsü asoshi, angutsü asoshi, kecha pai minyaker. Shirnoki yamala mapa ya inyaker, Tanela Temeshi ajanga aruba nüngsangji parnoki magizükteter. Ulta mapa dang inyakerji do, shita mapa, na, teindang mapa süngjangji arudang parnoki magizükteter. Meimchirtemi kechi agütsütettsü, koda ser ngutettsü ta asübaji nükjidong ser asüba agi kecha mataloker. It is a compromised honor. Compromised honor asüba. Tebu madangi ni nenok aitsütsü ta tebilem. Tebu madang Tsüngrem nung zülua lir. Kechiba ta süra already parnokji accused. Parnoki aipelena tokogo ta asübaji meteta lir. Anungji Yisui ashir, tebu madang ni nenok aitsütsü ta tebilem. Kechiba ta süra nenok aipelena tokogo. Parnoki Mosa ozüng to benshiogo ta kuli agütsür. Parnoki bilem saka asangsang nung kodanga ibaji mebenshi. Anungji parnoki ashiba oji shidak süra, onoki Mosa ozüng to benshiogo, Mosai kechi zülu aji onoki amanga, ni ashiba ama do, Lipok nunga zülua lir, anitet nunga zülua lir, tejen lai nung ajak nung zülua lir. Yisu dak sendakba indang Mosa ya züluba indang lir. Itemji amangogo, itemji benshiogo ta tebangi kuli agütsür. Saka Yisui ashir, nenoki ashiba ama, nenoki inyakogo ta süra, nenoki kü dak amangtsü do. Saka nenoki kü dak mamanger. Anungji nenoki kechi kuli agütsür, item ajak ya tiyazü dang lir ta asüba. Tzübu chokur, tiyazü dang chokur. Arua memenoktokur ta. Yisui parnok dang ashir, nenoki shiaka, nenokji mamangertem lir. Even though you claim it, you are unbelievers. Unbelievers. Religious ama sayuba ajunga do. Amanger ta asüba sayuba ajunga do. Item ajak to show off. Purabuji mapa tanga ta angatetdaktsünüba. Parnok temulungjang taroktiba nungbo Laishiba reta magizük ta shir. Temulungjang taroktiba nungi Laishiba nung kechi temeshi o zülua lir ibaji magizük. Aser limapur dang nung ya tamajungba liasü. Yamaji ali nung koda ser Khrista dak amangtettsü. Temeim atianutem, Khrista asoshi aseni anemsüba agi pa nem nüngsang agütsübaji takidak maka. Yisui Yihuda nunger danga ashi, nenok nungi ibaji ni meimlar, aser nenoki agüjaka ni atema takidak maka. Ibaji tebang odang. Yihuda nunger tesayur ana, Shammai aser Hillel ta liasü. Iba telok ana ya teti atsütepa liasü. Laishiba zünger külen, iba nungji metsünga reta, tera yanga kazütsü melen, parnoki bilemba, jembiba, sayuba nungdo atsütepa dang liasü. Aser Yisu dak sendakba nung, Yisu to chuba ama arutsü ta bilem. Saka adam masü süngdo. Parnok indang criteria nungdo, Yisu to takta mayir. Aser Yisu to chuba ama do ta toktsür külen ajemalua dang, aremzüka dang asüba chuba do aru. Anungji, kechi sarena nung, itemji atsütepa dang kazütep, Laishibai anidaktsütsü melen. Asen taküm nunga, tamangba lenmang nunga, asen ya Tsüngrem dak temulung alemtsü melena, tangar dak temulung lema tokra, ne nüngsang magitsü. Ne nüngsangji takidak maka ta Yisui ashitsü. Iba koji na atema, ni atema kanga taret asütsü. Our expectation from Christ should not be based on a criteria. Yisu Khrista nungi kechi yimlar ibaji aseni criteria ka yur külen meyimlatsüla. Saka pai kechi agütsütsü, kechi koma anitsü, iba dakji temulung lema, bendanga agüja idakji rangloker külen asenoki yimlatsüla. When you follow Christ truly, jijia shitakba Yisu Khrista sülenji anidakra, things will fall on track. Lenmang temi arudoktsü, kechi sarena ajakji. Lenmang temi arudoktsü. He will work. Kechiba ta süra Yisui mapa inyaktsü asüngdo. Tanela Temeshi mapa inyaktsü asüngdo. Saka aibensa, pa dak amangba purtemi, tebang agi jembiba jembirtemi, iba chance ji magütsür. He requires our worship. Aseni pa jijia bendanga agüja külembaji pai akiner. Kodang asenoki pa külemdir, Kibuba, kü temabaji na kodi, ta asür kodi. You are above me. I am under you. Ta asüba, may you lead me, Kibuba külembaji. Ni na mali nungbo mali ako, ta asüba. Pai asenoki, pa adore asübaji dang akiner. Asenok taküm bendanga agütsübaji dang akiner pai. Iba sülenji, asenoki nüngsangji, temi agütsüra aji agizüktsü. We can't mislead God. Asenoki Tsüngremji asen akineba ama manisatettsü. Tsüngremji Tsüngrem lir. Tsüngrem meimertemji jijiba kümzüka alirtem lir, temeim adianutem. Parnoki teraksa madokdaktsür. Nisung oi masü saka Tsüngrem oi anidaktsür. Yisuji Tsüngrem tenüng nung shitakba arua ta agizüktsüla. Pa külemtsüji pai yongyar. Kechiba ta süra yangi arur ken dena sarasadema pa külembaji dang masü ko. Saka kodang ibaji atalokdir asenok Tsüngrem tsüngdang aputakar ko. Tsüngrem nenem bendanga agütsür ko ta asüba. Aseni yimlaba matalokdang, Tsüngrem koi, Kibuba koi ta asür asenoki. Lanurtema, tatidang agütsür madoker, sarasademer agütsür zülur, jangartema zülur, saka madoker. Yisu na kong lir, Tsüngrem koi ta asür. Kibong nunga khuret arudang, Tsüngrem koi, Khrista koi ta asüba. Itemjibo asenok asoshi kangasa aji kümdangtsüla, aser asenoka ano meyiptsüla ta asüba otem lir. Pai kangasa yongya atar di, asenoki pa kodang külemdir pa meyonga kümer, asenok pa tsüngdang surrender sadoker. Tsüngrem aser asen kümtetdakba Yisu Khrista mangateteri teti pura bujia dang inyaker, idakji kümdangtsüla. Nai kodang ajungaji, ni kodang ajungaji koktettsü ta bilemdir, ibaji temenen teraksa adokba teraji lir. Tsüngremji tezülen ka toktsür külen, item ajak ya ni koktettsü, ni inyaktettsü, ni atongtsü ta bilemdir, temeim adianutem. That is the root cause of all problems. Asenok business Tsüngrem den yabo kanga tongmelang. Our business with God is very simple. Worship Him, adore Him. Pa külemang, pa wangshiang. Bendanga agüja, Kibuba den liang, pa den jajang. Aser tatemsa, pa taochiji agizükang. Tsüngrem taochi agi, asenok mulungjang nung maneni jembiang mai. Yihuda nungeri Mosa ozüng züngogo ta tebang agi kulia sako, saka Yisu tsüngdang aji tiyazü asü. Ashiba ama tzü joko ya yir, saka arubo mindoker jido, menena dang lir süngdo, metemeri magizükter. Laishibabo azünger, saka iba laishiba jagi asenok taküm tanela, na meshidoktsüra, tetsükdaktsü aika adoktsü. Asenok mainba dang masü, saka tangara asenoki noktangtsü. Aser ibajibo khuret retrara asenok atema asütsü. Anungji, Tsüngremi asenok amangba purtem, tanep koba iba temeshi o angashiogo. Maneni dang asenok mulungjang nung jembiang mano ta sarasadema lidini ta iba Tsüngrem o agi ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tsüngrem osang tulu bener nung kanga dang pelar, Tsüngremi maneni ne taküm, aser ner kibongba sentsüwangshi asoshi amshiangma. Asenoki renema bener aruba sentongtem ajak renema bener aru nung, asenoki tang mapang nung lokti sarasadem ka kiner, ken matentsü saka asenok ajaki shilem agia, yangi ni sarasadem onük kera shitsü aser külemi dang sarasademtsü. Asenok sentep tetenzük nungi tang tashi Tsüngremi lenaniba asoshi tenüngsang agütsüdi. Ano maneni koba asen sanükeri asenok dang koba Tsüngrem o tulu bena arogo, maneni Tsüngrem nem asen taküm tanaben ano bendanga agütsüshia, Tsüngrem dang taochi meshiba mapang ka asenoki agidi. Aser küm tema arur anungji asen arogo nung sentong aika dang anüngzüka lir, anungji itemji ajak takokba nung agitettsü asoshi Tsüngrem dang taochi meshidi. Ano maneni asen colony nung, asen fellowship nung tasüba kibong ka nung ataloker lir, anungji par kibong asoshia Tsüngrem nungi taochi ani süngzük meshia sarasademtsüdi. Ano tatemsa asenoki tanaben iba jagi arur, pa makülem tashi asenok ajak arishi taküm meshia, asenok ajaki külemi iba atema sarasademtsü aser iba sarasadem tembangtsü asoshi asen tanep onok jembir Mr. M. D. Aküm Associate Pastor dang asendanga atar külemi sarasademdi. Hallelujah, Oba, ne taochi asoshi onoki ne nem tenüngsang aser tetushi agütsü. Na onok kanga dang lenani akümzükogo, onoki tanep sarasademer tenzükba ama tang tashi na onok ochi nung pelar Oba Tsüngrem. Maneni Kibuba Tsüngrem onoki ne dak dang onok taküm anogoshia litsü. Oba, züngsema Kibuba, onok taküm rik tenana dena litsü nai taochi sayang. Ano maneni Kibuba Tsüngrem onok jakdang arogo sentong aika dang anüngzüka lir, küm tembang arudang Kibuba Tsüngrem item ajak ya takokba nung tajungba nung benarutsü nai arang. Aser ano maneni Kibuba ozü fellowship nung koba kibong nung tesüba nung ataloker lir, Oba nai par kibong nung tesüneptsüba nai agüjang. Aser maneni Kibuba iba jagi arur onoki ne nem tenüngsang agütsüshi. Yisu. Kibuba taküm Tsüngrem, ne temoatsü tulu asoshi, ne tenüngsanga, ne chirtem senshia lidang, Tebu Techir aser Tanela Temeshi, tatenba aser leniba, onok ajak madak tang aser teti lidakjang ta Yisu tenüng nung sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser Tebu Techir,